Уӕрӕсейы национ гвардийы кафт ӕмӕ зарды академион ансамбль сыххӕст 45 азы. Артисттӕ сӕ юбилейы фӕдыл Цӕгат Кавказы республикӕтыл гастрольтӕ сарӕзтой. Сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕу дӕр. Уӕрӕсейы гвардийы службӕгӕнджытӕ ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыдоны хиуӕттӕн равдыстой концерт. Акодтой советон ӕмӕ уӕрӕсейаг композиторты зарджытӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ ӕфсӕддон ӕхсардзинады тыххӕй. Ансамблы артисттӕ кӕм уыдысты, уыцы горӕттӕй Дзӕуджыхъӕу цыппӕрӕм у. Уый размӕ концерттӕ равдыстой Махачкала, Грозна ӕмӕ Назраны. Ацы ансамбль у нӕ бӕстӕйы ӕфсады стырдӕр сфӕлдыстадон къордтӕй иу, фыццаг профессионалон мидӕфсӕддон коллектив. Арӕзт ӕрцыд 1973 азы. Уал азмӕ ансамбль радта 8000 концерты. Ис дзы ирон аивады сгуыхт артисттӕ дӕр, адӕмон артисттӕ дӕр, стӕй дзы абон мах сӕ куысты уавӕр, стӕй сӕ куысты бузныгӕй сын мах дӕр абон зӕгъдзыстӕм ӕмӕ сын хъуамӕ раттӕм мах дӕр Цӕгат Ирыстоны аивады сгуыхт артисты ном дӕр.